Sini sini mengkaisasi Tripurahani Tripuri Sini sini mengkaisasi Tripurahani Tripuri Esti hiseng notaring di Tripuri henei ring sidi Tribal henei taring di Tripuri henei ring sidi Naikhlai băini Nogma de perlan sini Bămânle sini Naikhlai băini Nogma de perlan sini Shelai pai bai kha Bumung bai buthai Shelai pai bai kha Bumung bai buthai Hai khe de sengba Komor na kelai Hai khe de sengba Komor na kelai Sini sini mengkaisasi Tripurahani Tripuri Esti hiseng notaring di Tripuri henei ring sidi Sagare tini norok oro je phaimani abo udesho tui norok tini oro phaikya je riyang pholokawo Nake to video na hambai mariwo oro phaisa koma bai kupunya dhanyabad emonje jong oro phaisa mama karon ga chung sugang oro phainu phaijak pholoka bari riyang bari lama ekdom bolong kinani ekdom lama kere Igaram bisingo sarkar hoche to kono maya aboni bagoi chung kaisai go chini ti promotion hoite chung primary block committee tai joto parani boron hoti kaisa chung siddhanto nahaka kono oriang bari lamana kaisa chung porskar khajeri mano hnai abon bisingte chung salma bisingte go chung tini oriang bari lamana ekdom porskar khanyani bagai ekdom ko porskar bo khale botongo abon bagai chung holaka bari ma phakya ngano tini oro je YTF ebrota tipra motha joto bolongni oro je Tulashur bolongni Assam bari bolongno khoboi nol je phaile bosu jona norok tini samuno tanglai tongna emne to chinoro phaishak bajak tongo joto chung tipra motha block committee erpor primary committee every YTF no tuyi প্রায় 40 জনা মতন হাই হাইজাক দङ tabuk samung tanglai tongta samung tanglai dङ tai norok ni lelamani kicha joraba nangbo phaisa ba keba media kaisa nanobo hamai ma janago tai moni ya golo norok ni samung tangbu tangrok bo bahirok na harmung tong tai mo haike samung tangman bising to joto to ko digi thange hayanu ka ga chinga digi no kaham khanyani bagai mathango arum bising loko rono bo chung makoyo tange gai je digi hamyanu ka gai sini di promotono kicha ba samung tangnai rono ba janok thun ba khlairinani bagai khlai nan bagai janok ka gai khubino kaham arum bising loko rono bo konyamu chung jara hamya tongnai ba hamya khaijangai rok borono jahate sajjo khanyani ngtei norok ni mo bo bisi khlai chini mo gai 26 ashram bari khwai Tulashigor mo pholoka bari klayo bisi hingkai bisingge purba Rajnagar mo kami ni mongka pholoka kami riyang pholoka kami ta riyang bari pholoka kami da nini sini mongkai ani sini mo gai sara ashram bari ni block committee ni secretary ang hambai sagare norok tini phaimani town bagi phaika riyang pholoka o hambai tini sarasam re block committee be jogali jak the tipra mothani bobagrani je nahar mono chong
naisuki tongliya tebo bini success na full khaina bagi chung tara kiri buru riang lama rok no chung hokje ang tamana abno hokna bagi chung bai dong le khata tini oro bo boro oro phai manja khaje tipra motha simta na trai tam tong o tipra motha tongo YTF tongo dirok YTF te tipra motha beno ju khai samukho YTF no bisi bak samukho sinyanga gai chung 2021 ni hoitano 6 month ni pore chung lama no chung tugri to niya je agi 36 বছর sibe na khai tomkha lama tung masuk chung tugri to niya ta chung joto na saija khaimi apna lama sipna saija khaina nei chung sai tugri tong lai tini noro ki oro je leader ke to tong oro tai pot potro to tong hello tonga sara asambari block committee ni secretary te Purba Rajnagar BC committee ni member ko ngen nengke o je Purba Rajnagar BC ni tamo ang kaisa 5 nang ward ni member tabok nge tabok norok mo mane bojagan simu hogei nagnor bosa jor thangnai joma samna aing bemul thu hoi tiwa sam boru riang hatai jora hognai tini bosa jor tong nong no jaga borok nong ne no joba tongo thangnai 40 jona moto tongo 40 jona tin YTF te tibrama sakha da nini mungkai ani bumung khai Bikram Devarma da sambai sagar nono tini oro Tripura motharok je nongni ori yang posti o je pholoka kami unor no tini lama sanamboi pheka eba hokka je bolong maro kiche miche sanam laikya abno toini tabo Tripura mothani eba phogra nina harmung bai tini khlai jaka on samung khlai jak maro akabang mo thai khai tama no no tini khlai kya asrabari je YTF eba Tulasikor Purba Rajnagar ADC village ni chairperson no phaine tini narok no lama samlika tani narok bo bai matongkha bo bai khaksang mane nai tini sanama ke mose belekan ang chini tipramo tharono belekan hambairibo te media no bang belekan hambairibo jemon jetu guwahati khina iko ni asa kris sosien je jainga to pune obai ke dol ke chini tiprasan sungam ke je ke ko je tini tipramo tha ni kaisa pati sajak manugoi tini dole je chukya mote bolong kuthu hasuk ereng thangai berai lama hingmaya no naidai hobei dei mane ambere kana hambai ro te bo bai keno je ungaina ning thungme ang khali te mane mo hakeno norno chuma haken te kubun jaga bo subatho jaga puno mo keno chubalaina ning thungme chin jatno tiprasa khaksang mario te bobagrani ose naharmu bobagran thancha te o thancha rono boba hima tongno thangchan jarawan tau mo keno nu khage te bu se bui haina ning tung chuno kharina ning thungme ampu nini sini mungkai ansi ke jauh kolkane primary ni president ko ke ani bung ke binati da hambai